Aquí estamos en el Car Wash de Max Cuevas. Es sábado en la mañana y son las 10 de la mañana con 37 minutos. Y ahora el muchachito Max se dedica a lavar cuidadosamente el carro de Saraí Elizabeth. Y ahí se encuentra Max Cuevas. Sonría, Max. Está haciendo un trabajo muy bueno y le vamos a dar una propina a Max Cuevas. He is the rinse boy. His name is Max Cuevas. Saludos a Max Cuevas.